Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем кулленхи юсавшӑн тата ҫурт-йӗре тытса тӑмашкӑн кашни уйӑхрах укҫа тӳлеҫҫӗ. Ҫак укҫа-тенкӗ ӑҫта каять? Ҫуртра мӗн юсамаллине унта пурӑнакансем хӑйсем палӑртма пултараҫҫӗ иккен. Кун пирки паян хулари ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Коммуналлӑ пулӑшӑвӗн хакӗсем ӳсеҫҫӗ. Управляющи компани тӗп тӗллевӗ – халӑхӑн шухӑшне пӗр тӗвве пуҫтарасси. Ҫуртра мӗн юсамаллине вӗсем те палӑртма пултараҫҫӗ паллах. Анчах ку сӗнӳ шайӗнче ҫеҫ. Йышӑнӑва пӗр ҫуртра пурӑнакансен тумалла. Ҫурта пӑхса тӑма тата юсама мӗн чухлӗ укҫа пуҫтарассине те ҫынсен хӑйсен татса памалла. Хулипех пӗр тариф лартма ҫук. Ҫӗнӗ ҫуртра юсамалли нимех те ҫук. Киввинче вара пӗрмай ҫӗнетсе тӑмалла. Июлӗн пӗрремӗшӗччен Шупашкарти 263 ҫуртра пурӑнакансен ҫӗнӗ тарифлӑ квитанцисем илӗҫ. Ку мӗнпур ҫуртӑн 10 проценчӗ. Ыттисем хальлӗхе хӑйсен шухӑшне пӗлтерме васкамаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсене ерипен туса пыма пулать иккен. Калӑпӑр, кӑҫал ҫуртӑн пӗр пайне, тепӗр ҫул вара теприне юсама пулать. Новоюжный управляющи компани ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракансемпе паллаштарчӗ. Эгер бульварӗнчи 33-мӗш ҫуртра пӳрт тӑррине улӑштармалла пулнӑ. Ҫакна такамсем килсе туса парасса кӗтмен. Малтан пӗр подъезд тӑррине, унтан теприне улӑштарнӑ. Малашне пӑрӑхсене ҫӗнетесшӗн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.